Santu Ain. Custu est unu mesi cun dus nomis, cuncunu ddu tzerriat Santu Ain, Gavinu o Santu Aingiu. U santu martirizau in Sardegna e po cussu venerau in dogna logu. Atrus ddu tzerriant mese 'e ladami, poita in custu mesi si portat su ladami dae muntronaxus a su satu. Ladami, ca ci scavaiat su ladami dae muntronaxus a su satu. A is primus de su mesi, in bidda, nc'est ancora cuncunu chi depit binnannai. Funt cussus chi pentzant chi siat mellus a ddu fai dopu Santu Micheli. Su prus mannu est Flavio Lois, de su doxi. Est in custu tempus chi incumentzat a bessì su codroniu. Seus in s'atòngiu e is matas s'incumentzant a spollai. Is follas a pagu a pagu arruint a terra. S'ùrtima fèmina chi si fut sposada de sa 'idda Srètzela fut unu chi si narat Concu de. Presidente, deu Cumprit sa meba pidòngia, s'arannada e su làndiri, su cachi. Che naras, eo eo che ti andau a salutai, me innoi. S'obia est pronta po ndi dda scudi. Sa matixedda de s'oioi est in frori e su frumi est ancora sicau. In custu perìodu su satu est giai totu arau. Oi si fait a tratori, ma u tempus su massaju aradori ddu fadiat cun su giugu a is bois, nci 'essiat a s'orbèscida cun su carru, is bois, s'arbada, s'arau e su trigu o sa faba o preni. Che facciamo oggi? Pibiri cottu si no ti nd'acatas. Pagu seguru e non mi ndi fidu. deu poita nosu seus no fiaus in una biddixedda chi nc'iat allevamentu mannu, non nci nd'iat sceti bacas chi. Est unu mesi ancora callenti. Su frius est pagu, proit, ma bessit su soli e dogna tanti unu pogheddu de nèbida. Fadiant su cursu de sa semina a partiri de ottobre fintzas a metà gennaiu su bestiami sciadau si torràt cumenti 'onnia dì 'onnia dì a traballai. E sai se binceiaus in dogna logu.